Orang hajatan, ntar malam mau malam roahan, mau ngumpul, bawain kue, bawain dodol ke rumah lurah. Ini enggak, bukan ke rumah RT, RT mah tuh kagak. Lantas lebaran, hadiah, umpamanya apa-apa, ke rumah lurah. Segala kue. Lurah. Lurah. Gua malah jadi ansip bukan mati perang, mati ketakutan aja. Ngapa sih kelihatan Pak RT kayak orang sakit? Lu gua tahu itu kopi. Sama kata kebo itu. Enggak. Kayaknya nih saya lihat udah beberapa hari ini Pak RT kayaknya orang gak semangat. Ribut sama ibu ya? Oh, itu buat gua. Iya. Iya itu mau kopi. Pasti nih Pak RT ada apa-apanya Pak Lurah, ribut sama Pak Lurah nih. Iya. Lu lagi lih. Jangan pun kopi, susu aja nggak bakal gue minum. Lurah! Ini udah diomongin lurah. Lah minum lu. Iya itu mah. Enggak, kalau saya sih ini bukan ngasih saran sama Pak RT. Saya sebagai hansi bawahan, tapi namanya saran kan perlu juga di... Maksud saya ini ada persoalan apa Pak RT sama Pak Lurah? Kayaknya kerja ini tadi ngamun aja, sakit. Siapa? Pak RT sakit. Lurah? Lu mah sehat, Pak RT sakit. Dia ngomong apa sama lo? Pak RT sakit! Mulai lagi dia nih, tenggorokan gua kering nih. Lantas dia kata apa? Dia mah nggak ngomong apa-apa, kan belum ngantor. Yang datang saya ini. Artinya nyeduh kopi sama Pak RT, begitu saya datang, Pak RT kayak orang lagi kurang gairah gitu. Ada apa? Oh, persoalan itu. Nah, itu yang saya maksud. Gini lih, lu pikir aja. Ya nggak, gua kan sebagaimana RT gua. Buset. Orang lain udah pada tahu, di mana-mana gua udah tahu gua RT lih. Enggak, saya sih nggak nanyain di situ. Ini maksudnya Pak RT ini kurang gairah apa sakit? Berobat dong. Ya, coba aja lu pikir. Iya nggak? Gua selaku RT punya bertanggung jawab gua di warga gua. Ini obat gua kemana nih obat gua nih? Maksud saya yang saya tanyain Pak RT ini sakit. Lah. Kenapa? Itu boleh persoalan itu doang. Ya kan si Ucup bikin KTP sama gua. Ya nggak? Kan langsung gua tanda tanganin. Tiba begitu lantas gua domelin sama lurah. Pak RT jangan salah paham. Soal KTP itu emang wewenangnya Pak Lurah, bukan wewenang Pak RT. Itu baru satu usuk doang. Ya tapi kan yang namanya pelaturan masing-masing punya fungsi. Kalau Pak RT tugasnya ini, ansip ini. Kalau Lurah emang harus tanda tangan KTP Pak RT. Jangan pun lurah, menteri aja di KTP nggak ada yang tanda tangan tuh. Lagi kagak bakannya kemarin nih, ngapain? Ya kan di RT gua kan umpama susuk warga gua yang tanggung jawab. Ini enggak kerja bakti gua yang merintahkan. Yang sebetulnya Pak Lurah harus bilangin, Sup, lu jangan tanda tangan KTP di sini, di kelurahan. Begitu harusnya Pak RT ngomongnya sama Usup. Lu gua wewenang gua apa? Kalau begitu caranya, gua apa tanggung jawab gua? Ini bana berantemnya sama gua nih, bukan sama lu kan. Coba aja dia ngototan dia. Nih lu pikir. Orang hajatan, ntar malam mau malam roahan, mau ngumpul, bawain kue, bawain dodol ke rumah lurah. Ini enggak, bukan ke rumah RT, RT mah tuh kagak. Lantas lebaran, hadiah, umpamanya apa-apa, ke rumah lurah. Segala kue. Lurah. Lurah. Gua malah jadi ansip bukan mati perang, mati ketakutan aja. Lu pikir aja. Lu udah dipikirin cuma kagak denger ngomongnya. Udah dipikirin. Nah kalau ngomong kagak nyambung sih. Ini maksudnya soal KTP, apabila ada warga Pak sambil KTP, coba ke kelurahan. Kalau yang namanya surat pengantar itu dari RT, itu benar. Gua sebagaimana RT gimana keduman duitnya melurah? Dagang apa? Urusan jual beli tanah sama lurah langsung. Gue udah nggak apa-apa. Adanya lurah karena ada RT ada rakyat. Ya Hansip nggak usah disebut. Biarin. Iya kalau ini kopi mau diminum nih. Buang sana. Agak bakul. Ini sayang-sayang gue saya nyedirin Pak RT pedas banget. Nggak pengen minum, nggak pengen makan, nggak pengen apa gua. Ntar mati sayang. Malah jabatan RT gini gue serahin sama lurah. Gua mau jadi apa di situ? Eh jangan kalau soal RT jangan dikaitkan sama masalah adat, itu bukan timpalannya Pak RT. Mengapa? Ya soal emosi punya, tapi yang nama jabatan ini biarpun Pak RT budeg, warga tuh masih cinta dengan Pak RT. Tuh maksud saya. Siapa? Warga masih cinta dengan Pak RT. Pak Lurah? Warga. Kali lagi lu budeg. Nih, lu sih ngomong apa juga lu mah boleh, tapi gua yang mikirin. Gua buka dari bulan-bulan kemarin gua udah mikirin. Mikirin apa? Ini kopi nggak jadi diminum. Buang sono kamar mandi. Ada bakul. Lu sih mana? Lu sih mau taunya lu mau hidupin di kantong gua. Apa di bangan begini? Nih! Ini kak, WC sampai nutup sih. Lama amat sih buang itu nebreok, buang. Maling! Ya Pak. Ya Pak. Jiplak lo makan apa lo? Makan apa pintu sampai nutup sih? Dibuang mana? Di WC tuh. Itu kopi lu buang mana? Di WC. Dibuangnya? Di WC. Dibuang-buang kopi aja lu pakai segala ongkos. Masih gua ke situ ongkos dari mana? Ini lo, bilangin. Sini. Sini aja Pak. Ini biar tahu di sini nih. Bangkunya lengket. Hah? Bangku ada lem tuh. Ngapa itu? Lengket. Lu nih bangun. Ya kalau bisa mah. Dari sini aja Pak. Ya Pak. Begini Le. Iya Pak. Ya enggak? Ya. Sebenarnya gua benar-benar memang dari minggu-minggu kemarin gua sebenarnya pikiran gua udah gak enak. Lu kan jangan ngomong soalnya. Badan saya kurang sehat Pak. Udah sini aja. Udah Pak, sini aja Pak. Sini. Buset. Ini apaan, Le? Kopi nih, itu bukan nih. Siapa yang kurang ajar ya? Ini apaan, Le? Ini apaan ini? Kayaknya si kopi, Pak. Kok mau kopi? Emang kopi? Baunya kopi. Kopi dari tadi juga. Gua nanya, kopi di sini kali lu tuang nih. Lah itu apa? Bagaimana sih tuh? Maaf, RT. Udah gagu sekarang. Sekarang begini. Ya, Pak. Lurah nggak ada kan? Emang belum datang, Pak. Ntar lu kasih tahu lurah kalau dia datang. Ya? Iya, iya. Kalau dia datang lurah, lu kasih tahu bahwa gua udah pengen berhenti jadi RT. Gua mau lepaskan jabatan nih, lu serahin. Buat apa jadi RT kalau nggak ada artinya gua? Ya, kalau pendapat saya begini, Pak RT. Saya mohon dengan segala hormat dengan Pak RT, jangan dikaitkan masalah rumah tangga dengan tugas Pak RT. Ini bukan di buku doang. Bahasa Inggris kalau lu mau belajar, jangan khawatir, kuncinya ada sama gua. Iya, abang bisa. Gua bilangin kunci Inggris, etang, obeng. Oh, itu mah bakal bangunan. Keren sih kamus, kunci Inggris. Lah gua bilangin lu kunci, emang gua bilangin bahasa. Woi, kunci Inggris ya. Lah gua bilangin kunci Inggris, emang kunci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Lah masa Ustaz ada yang kayak biek-biek? Ustaz mah kagak yang pendek. Jawa musik. Kalau boleh saya tahu, Pak, Bapak mau kemana? Oh, mau bertemu sama kalian. Kalian. Iya. Oh, kalau di sini kalian nggak ada, Pak? Nggak ada. Nggak ada. Yang ada Nirin Mamat. sama Mamat. Enggak, maksud saya Anda-anda. Oh, secara kebetulan si Anda belum pulang, Pak. Belum pulang. Lagi pergi. Pergi. Si Anda lagi pergi.